Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau ba Buletin Ukas Iban 7 Jun 2021. Batang berita. Perintah Sarawak deka bekenaka chara hibrid ngerejista nama mensia mayuh ba menua pesisir dikena ngelengkaska agi pengawa meri vaksin. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, kelimpah ngerejista nama nengah aplikasyen MySejahtera, Sarawak mega bekenaka chara manual. Tapi sekarang kita ubah sikit kerana tidak semua yang dapat mendaftar. Mungkin mereka akan datang ke kawasan kita luar bandar ya. This is luar bandar. Supaya mereka tidak berulang alik. Dia datang, dia hendak suntikan, kita kasih. Tapi lepas itu kita daftar dia. After the vaccination. That will expedite, particularly in rural area. Saya telah meminta semua wakil rakyat untuk membantu supaya kita dapat menemui target kita pada bulan Ogos. Semua telah dapat disuntik. Iya madah munyi nya ba awam media sepengudah ngabas palan meri vaksin AstraZeneca PPVAZ di Kuching sehari tu tadi. Nambah ke jaku iya, Kepala Menteri mega madah Sarawak deka nerima lebih 469,000 vaksin Sinovac enggau Pfizer BioNTech dalam kandang 2 hari ti deka datai. Panama vaksin akan datang 9 hari bulan 380,000 vaksin di mana dikata oleh Kerry, dan ia akan terus datang hinggalah kita hantar ke Miri juga. Miri akan datang 89,360 pada 10 hari bulan. 9 di Kuching, 10 di Miri. Dan ini akan mempercepatkan lagi proses vaksinasi kita. Dan target kita ialah bulan Jun 1 million doses. Lepas itu bulan Julai dan Ogos. Sinovac. Sinovac. Pada bulan Jun juga Pfizer datang juga. Pfizer datang juga Jun Julai 2 million dosis. Berebak enggau nya, sida ke nerima vaksin AstraZeneca ba hari keterubah muji sereta tepantup ati enggau pemanah servis sepemanjai proses vaksinasyen sida. Sida volunteer, sida rela, sida army, sida police, everybody who chip in as frontliners, we really, really appreciate what they're doing and doing a good job. Thank you so much. Okay, the facilities, I'm impressed. Everything runs smoothly. Yeah, from point when I reach until everywhere, I don't get lost. I didn't get lost. It is a good setup. Ba Saini Ali, Koya, ia enggau sida sebilik bela udah ngeregister nerima vaksin AstraZeneca. Sebab kami dua over 60, kami dua dulu. Anak-anak kami mungkin 2 minggu lagi lah. Dan dapat juga dah. Dan anak-anak dan dapat booster. Berita diterus ke enggau 2891 tuai ruang bilik KIR ba Sitak Kunsil Negeri Dun Bukit Saban dekat nerima bantu pemakai Sarawakku Sayang. Penyampau tu mungkus 1985 KIR ba Rumah Panjai, 840 hari genturung pendiau Melayu enggau 66 KIR komuniti Cina. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas diari ke Sekretari Politik Kepala Menteri Dr. Richard Rapu datai ngabas tusun atau pengawak nganjung bantunya ba Balai Mensia Mayuh Sepawah sehari tu tadi. Bantunya dekat disaduang dengan bala tuai rumah, tuai genturung pendiau, kaban PBB ngau kapitan. Dr. Richard Rapu mayatuk madah ke bantunya cara dikena Perintah Sarawak nentu ke tiap ruang bilik dekat disawap bepun nariatu mindah betagang PKP di Teriat ke. Koya bantunya megak ditumbuh ke hari pakej Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS 6.0 bakal ti dipadah ke Kepala Menteri Empai lama tu tadi. Agi berita ke Bekawa alai 4,456 KIR hari 38 genturung pendiau di Sitak Dun Asajaya dekat nerima bantu ke Sebaka. Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Timega Adun Asajaya Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah ngarap ke pengawak nyadung bantunya uliah dipejalai ke mujur dalam kandang 3 hari. Pada pagi ini, selain daripada Sampun Tebun, saya juga telah pergi ke Kampung Sambir dan juga Pekan Asajaya untuk mengagihkan yang sama. Yang mana kerajaan negeri Sarawak telah bersetuju untuk memberi kepada setiap ketua isi rumah di seluruh negeri Sarawak. Nambah ke jaku iya, iya madah ke pengawa nyadung bantu nya diatur tiga renggat alai 38 genturung pendiau nerima bantu nya baka ke diayan ke tu. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media ba pengerami ngelai nyuak ke bantu nya di Dewan Kampung Sampun Tebun, Asajaya kemari. Berebak enggau nya, Datuk Abdul Karim ngelalau mensia mayuh dia semampai ngasi ke Atur Operasyen Standard, SOP, PKP ke benung dipejalai ke diatu. Harapan saya juga kepada rakyat, terutama sekali rakyat yang berada dalam kawasan Asajaya supaya sentiasa bersabar dan selain daripada itu untuk sentiasa mengawasi pergerakan dan mematuhi apa yang telah ditetapkan oleh kerajaan supaya kita dapat mengurangkan kadar positif COVID-19. Nampung isi berita, semina pengawal ke dirintai ba servis kritikal aja di Kemendar ke dibuka sekumbang timpuh PKP. Upis Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal MIPD Sarawak nengah penerang media kena hari 6 tu tadi minta sidak berkawa ngambi nitih ke tangkan Upis Menteri Kerja Raya Malaysia MOW enggau Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB. Beberapa bengkah pengawal ke dirintai ke ba servis kritikal ti dikemendar ke dibuka baka ke diayan ke tu. Keteganya sidak ke bekawa mega mesti bisi pemendar ke tau dipedak nengah laman web MITI www.miti.gov.my ngambi ke ulih berjalai ke pengawak dalam timpuh PKP berengkah 1 Jun 2021. Kelimpah harinya sidak ke gawak kuntriak baik ke peranak menua tu tau ke rakyat menua bukai mesti berperesa COVID-19 dulu. Kontraktor mega ditangkan mesti nyiri sikup pegawai pengelikun ngau pengerai ti megai tanggung pengawak nentu ke SOP bak palan kerja kontrak semampai di titih ke. Di Bintulu, sidak ke nguji ngepun ke penyarut atau ke mai mensia mayuh ngenggai ke atur mindah bertagang diterit ke PKPD di Sungai Pelan dekat nerima hukum. Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing madah pemutusnya dekat digagak nyemak sidak ke diau dia agi enggau penemu ngenggai ke pemutus ke digagak Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM ngau Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Bintulunya. Timpuh PKPD bak genturung pendiaunya dilanjar ke ketiga lebih 1,000 sampel peresa RT-PCR sidak ke diau dia empai ditemu pemutus. Saya harap, saya meminta semua rakyat jangan ada pemimpin dalam sana kepala nak jadi ketua mogok nak keluar. Saya nak minta polis ambil tindakan yang keras. Siapa nak kait sebegitu, kita tangkap saja. And no choice. I think kita sudah tiba masa kita mesti mau selesaikan ini isu. Ia bercakap bunyinya maya awam media di Bintulu ke Mari. Datuk Seri Tiong Timega Duta Khas Menteri Besar ngagai China di Sempulan Tuai Polis Pelilih Bintulu Superintendent Zulkifli Zuhaili enggau Pegawai Pengerai Sitak Bintulu Dr. Melvin Chung datai nerang isu ke nyadi dia. Bak laman media Siti Video mandang ke mensia mayuah ngelawak palan ngempang jalai penamak genturung pendiaunya. Pekara nya nyadi bepun ari pemutus ngelanjarka PKPD ba Sungai Plan berengkah 6 nyentuk 11 Jun 2021. Berita di Meradong, mensia mayuh ba pelilih nya ke empai dikangau ngambi tuchuk vaksin dipinta liat ati nganti gintir sida. Adun Meradong Datuk Ding Kong Hing madah, Opis Pelilih Meradong enggau Opis Pengerai Malaysia KKM Pelilih Meradong deka nentuka semua peranak pelilih nya deka nerima vaksin COVID-19 nitihka atur maya ke udah diletak. Maya dirandau UKAS udah ke ngabas Palan Meri Vaksin PPV di Balai Mensia Mayuh Bintangor kena hari 6 tu tadi, Datuk Ding mega ngarapka vaksin ke diungkupka ngagai pelilih nya deka ngemeratka sida ketuai berumur 60 taun ke atas dulu. Iya mega maya nya madahka diri berasai lantang ati enggau penyampau sida ke tuai betubuh 294 iku datai ngambi tuchuk vaksin COVID-19. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban begulai enggau aku Gary Munau enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.